fast is she? Pa mor gyflym ydy hi? Pa mor gyflym ydy hi? Pa mor gyflym ydy hi? How blind is Mr. Magoo? Is he completely blind? No. Pa mor ddall ydy Mr Magoo? Ydy o'n hollol ddall? Nac ydy. Pa mor ddall ydy Mr Magoo? Ydy o'n hollol ddall? Nac ydy. Pa mor ddall ydy Mr Magoo? Ydy o'n hollol ddall? Nac ydy. The car is very old. Mae'r car yn hen iawn. Mae'r car yn hen iawn. Mae'r car yn hen iawn. Why do you look so happy? I've been paid. Pam wyt ti'n edrych mor hapus? Dwi wedi cael 'y nhalu. Pam wyt ti'n edrych mor hapus? Dwi wedi cael 'y nhalu. Pam wyt ti'n edrych mor hapus? Dwi wedi cael 'y nhalu. How heavy was the table? It wasn't as heavy as that. Pa mor drwm oedd y bwrdd? Doedd o ddim mor drwm â hynny. Pa mor drwm oedd y bwrdd? Doedd o ddim mor drwm â hynny. Pa mor drwm oedd y bwrdd? Doedd o ddim mor drwm â hynny. I am not as tall as you. Dwi ddim mor dal â ti. Dwi ddim mor dal â ti. Dwi ddim mor dal â ti. How expensive is the food? I have heard that it is very expensive. No, it's not as expensive as that. Pa mor ddrud ydy'r bwyd? Dwi wedi clywed bod o'n ddrud iawn. Nagdi. Dydy o ddim mor ddrud â hynny. Pa mor ddrud ydy'r bwyd? Dwi wedi clywed bod o'n ddrud iawn. Nagdi. Dydy o ddim mor ddrud â hynny. Pa mor ddrud ydy'r bwyd? Dwi wedi clywed bod o'n ddrud iawn. Nagdi. Dydy o ddim mor ddrud â hynny. They are too young to understand. Maen nhw'n rhy ifanc i ddeall. Maen nhw'n rhy ifanc i ddeall. Maen nhw'n rhy ifanc i ddeall. How married is she? What do you mean how married is she? She is very married. You know that well. Pa mor briod ydy hi? Be ti'n feddwl pa mor briod ydy hi? Mae'n briod iawn. Ti'n gwybod hynna'n iawn. Pa mor briod ydy hi? Be ti'n feddwl pa mor briod ydy hi? Mae'n briod iawn. Ti'n gwybod hynna'n iawn. Pa mor briod ydy hi? Be ti'n feddwl pa mor briod ydy hi? Mae'n briod iawn. Ti'n gwybod hynna'n iawn. Is Neil young? No. He isn't as young as that. Ydy Neil yn ifanc? Nacdi, 'di o ddim mor ifanc â hynny. Ydy Neil yn ifanc? Nacdi, 'di o ddim mor ifanc â hynny. Ydy Neil yn ifanc? Nacdi, 'di o ddim mor ifanc â hynny. I don't understand him. His accent is too strong. Dwi ddim yn ei ddeall o. Mae acen o'n rhy gry. Dwi ddim yn ei ddeall o. Mae acen o'n rhy gry. Dwi ddim yn ei ddeall o. Mae acen o'n rhy gry. Is Mina Burana's car as colorful as Presley's rainbow? No. Ydy car Mina Burana mor lliwgar ag Enfys Presley? Nac ydy. Ydy car Mina Burana mor lliwgar ag Enfys Presley? Nac ydy. Ydy car Mina Burana mor lliwgar ag Enfys Presley? Nac ydy. I am not as rich as the local miller. Dwi ddim mor gyfoethog â'r melinydd lleol. Dwi ddim mor gyfoethog â'r melinydd lleol. Dwi ddim mor gyfoethog â'r melinydd lleol. The man that lives next door is very tall. Mae'r dyn sy'n byw drws nesaf yn dal iawn. Mae'r dyn sy'n byw drws nesaf yn dal iawn. Mae'r dyn sy'n byw drws nesaf yn dal iawn. I don't think that the name of the village is long enough. Dwi ddim yn meddwl bod enw'r pentre yn ddigon hir. Dwi ddim yn meddwl bod enw'r pentre yn ddigon hir. Dwi ddim yn meddwl bod enw'r pentre yn ddigon hir. Italy won't be as hot as Egypt. Fydd yr Eidal ddim mor boeth â'r Aifft. Fydd yr Eidal ddim mor boeth â'r Aifft. Fydd yr Eidal ddim mor boeth â'r Aifft. You are far too close. Wyt ti'n rhy agos o lawer. Wyt ti'n rhy agos o lawer. Wyt ti'n rhy agos o lawer. I'll be very busy tomorrow. Fyddai'n brysur iawn fory. Fyddai'n brysur iawn fory. Fyddai'n brysur iawn fory. She is not as rich as her father. Dydy hi ddim mor gyfoethog â'i thad. Dydy hi ddim mor gyfoethog â'i thad. Dydy hi ddim mor gyfoethog â'i thad.